E Arkanor musolman, e Bengalor musolman, Indiyar musolman, Afganor musolman, Pakistanor musolman, Iranor musolman, Erak, Kuwait, Dubai, Saudi Arob, Siriya, Misir, Libnan, Libiya, Misir, Turkir musolman ókkol. Táito gór nái buli, fiñdito hóor nái buli, soitto gari nái buli, perecan no óiyo, himmot no haraiyó. Duniya yíanot tuáñgori zodi eddur bála jinis óito, Allar nobire hámaka no dito na. Dito na? Hálañke nobiye tuáñgori maiggé né goribi maiggé? Ki hoiyé? اللهم أحيني مسكينا. اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين. Allah, tui añáre zibon zabon hárai diyó, miskin hísabe hárais. Allah, tui añáre zibon zabon gorai diyó, gorib hísabe gorais. Allah, tui añáre maitteó gorib hísabe maris. Allah, kiyamotor maçot more tulteó goribor fúañti tulis. Hattú magedde. Beci dhoilla dormo ókkol duniyait asé. E dormo ólor bútore dhoóñr dhoóñr sairgúa dormo asé. Dhoóñr dhoóñr dormo duniyair maze hoówa? Islam basa, Kiriyen basa, Bouddho basa, Hindu basa. Añára Rohingya hotá toile Islam dormo, Kiristan dormo, Buddhist dormo, Hindu dormo. Ho dormo? E duniyair maze sairgúa dormo boro. E sair dormo boro hoódde éçe bútore Allah zate pak wahdahu la sharika lahu, Allah zat zibá añára mani, Allah zate pake dei fare de dormo Kiristan dormo né? Mato? Hindu dormo né? Buddhist dormo né? Hon dormo? إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. Yani, إن الدين المرضي عند الله هو الإسلام وما عداه ضلال. كما رواه في تفسير الجلالين. Duniyair maze zedún dormo asé, somponno dormo ólor bútore Allah razi óde dormo, Allah muhábbot gore de dormo, Allah dei fare de dormo, Allah fosón gore de dormo, ede Islam dormo. Ki dormo ze? Islam dormo. وما عداه, Islam dormo bade zedún dormo duniyait asé, bekkún ضلال, bekkún gumra. Gumra mani rasta hárai félaiye de dormo ín. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Allah aññí edde onore maga sára, kúza sára, hoó sára, Allah zate pake añáráre Islam dormor bútore dhúkaiye de yían, Islam dormo manoiya banai de yían, Allaye aññí edde onore bálai goijjé fánla né burai goijjé fánla? Ze? آدمیت دادۂ، بازم مسلمان کرده‌ای. آدمیت داده‌ای، بازم مسلمان کرده‌ای. اے خدا قرباں شوم صبر رضا کرده‌ای. Allah, tui de añáre insán banali banali, insán ólor bútore bout dórmo manuiya manúic ól asé. E bibinno dórmo manuiyare Allah tui no banai, Islam dórmo manuiya banali. Allah tui añáre yián beci ehsani goijjós, bálai goijjós. Allah añáre ki goijjé de? Mató na bazi ókkol. Allah añáre bálai goijjé né burai goijjé? Óde bálai goijjé, hoór eri huzur. In one hoódde bálai goijjé bóli hoóidde. Ar noóile bálai nam uddá dóitto mone no hoór. Kiyá en hoilé, Allah añáráre bálai goijjé dé Islam dórmo ola banaiyé hoór, táibolla górgan uddá nái. Na ze? Táibolla gór nái, findíbolla hoor nái. Hattá ke hom decittá hoibólla decó nái. Asé né? Mató na ze? Iya, bel uçé de Fiji óite, bel gole de Brazil, Uttor Koriya, Doin Koriya óite, sára duniyair mefor maze, Kaba Merebungor bútore zedún dec asé, sompunno decót Rohingya sára dec asé né? Mató na. Rohingya sára decó nái, Rohingyattú kiyó nái? Decó nái. Rohingya sára decó nái, Rohingyattú decó nái. Hon decittá hoibálla dec nái de hodún koum. Allaye añáráre ki bálai goijjé dé? Soríballa ekkán garí uddúa nái. Añára sorí din thon thon. Uçíbar cómoi saái siti uçá foré. Ar noóile rothon bari aái baggula uçé de matát. Na ze? Gór óiye de terfalor sáni. Hána háidde 13 kezi sóil, 14 kezi hoibálla uddúa honíkkattú nái. 1 litar tel, diyán sabun. Ín niki añáráre Allaye bálai goijjé dé? Bái o dustó ar buzurgó, امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے، عجز والے بھی مست ہیں، مے پیندار بھی ہے۔ ان میں کاہل بھی ہے، غافل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے۔ سینکڑوں ہے کہ تیری نام سے بیزار بھی ہے۔ رحمتی ہے تیرے اغیار کے کاشانوں پر، برق کرتی ہے تو بشار مسلمانوں پر۔ Bái o dustó ar buzurgó, Iqbal rahmatulláhi alaihi ek zagar maze nokol gorédde, Allah, Allah, añára musolman ól baade tor nobir ummot ól duniyair maze aró beci asé. Kafer, mucrek, yahud, nasara, munafek, mucrek, añárar Borma decor Cang, Ceng, Kecang, Kei, Mue, Bama, Yakain, Daina, Sa, Mru, zeto dhoilla koum asé, iín ó añárar nobir ummot né? No mato kaze. Uún añárar nobir ummot no né? Dhaktor Iqbale formadde, Allah, Añára musolman ól baade tor nobir ummot ól duniyait aró beci asé. اجیت والے بھی مست میں پندارا بھی ہے۔ Allah, añára musolman ól baade duniyair maze aró zedún koum asé, tor nobir ummot asé, ere bútore bekuf ó asé, calak ó asé, nicakúr ó asé, modkúr ó asé, zenakúr ó asé, ere bútore calak ó asé, sotur ó asé. Allah, tarár bútore lakalaki manúic óle tui Allah hoó de íbar nam uddúa fúni no farar. Tui Allar nam fúnile taráttu gom no la. Kintu رحمتی ہے تیرے اغیار کے کاشانوں پر۔ Allah, tui zate pake ítarare dei no faronor baade yó tor rahamotor bandal saile tarár bútore furaiya, tarár gór duar saile bilding, tarár gari gura saile hái, tará sole de plen saile alok, tará hána hádde saile alok, tarár waza kotá, solafira, rehen sehen saile alok dhoilla. برق کرتی ہے تو بہ شہر مسلمانوں پر۔ Allah, duniyar maze musolman zune tore dhaker, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah, tore fuza gorer de, tore soida gorer de, tore maner de. Ze musolman ól asé Allah, tarár uore azab siri siri forer. Allah, musolman ódunottu táiballa gór nai, fiñdiballa hór nai, soriballa gari nai, hon decitta hoiballa decót dua nai. Eén kella ói gil goi? Bái o dustó ar buzurgó, Islam dormo kobul goijjí de yíanolla buli, aijja zikka zaikka dur dur sei sei óiyi buli, kual ekkana kurai sola forer buli, nam muk hala buli, kini gorí bái o dustó ar buzurgó, perecan no óiyo, himmot no haraiyó. Kesa hoiye? E duniya yíanor maze zedún insán duniyait age accíl, ehón zedún insán duniyait asé, kiyamot aiyé foijjonto zedún insán duniyait aibó, tamam insán ól beggúnottún bare Allah dei fare de hare? Añára musolman ólor bútore dua Allah beggúnottú are dei fare de, Allah beci ador gore de hare? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore. One ze no falla? Kiyólla hoilé añí onorare hoi. Allah e duniyar maze onora beci wazot fúinno, 1,02,24,000 nobi fathaiye buli. 1,02,24,000 nobi fathaiye hoddún beggúnottún bare Allar nozdik beci mahabub, beci adoijja, accá issú, beci adoror. Beggúnottú halla hoó saiyé. Añáttu mata ekka hom óiye kaijja. Hare beci dei fare Allaye? One? No falla? No niki? One? Kiyá en hoilé? Aib no goijjó onora? Fua uggúa maiyafua uggúalla mori zargói. Nobuzó? Ar uggúa maiyafua fua uggúalla mori zargói. Fua duwá. Uggúa maiyafua uggúalla mori zargói, ar uggúa fualla maiyafua uggúa mori zargói. Fua honnúa bou háraf aibó? Buzí faijjó bái né? Ze fualla maiyafua mori zargói, íte beci cánti faibo né, náki fuaye bou tuwar dibe cánti faibo? Maiyafua mori zargói de, íte beci cánti no faibo né? Duniyair maze 1,24,000 nobi zuún hoór, bekkún Allalla muroiya de. Alla zibá asé íba, añára zibáre manir, Alla Muhammod sallallahu alaihi wasallam lla muroiya. Halla muroiya? Muhammod Mustafa? Buzái faijjí né no buzé? Nobi ól ar zedún asé bekkúne Allare razi goittó saá. Allaye añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore razi goittó saá. Honnán boro óibo? Alla razi goittó saá de boro no óibo? Sawa. Honnán boro óibo? Alla razi goittó saá de boro no óibo né? Kiyólla en hoilé, ona só. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Cáfaate kubra hoi, Buhári Córif mazé dui lamba hádis asé. Kiyamotor maçot, añára bekkún kiyamotor maçor duk, hoctho, tokolif, perecani, zedin hoiba hoó, kiyamotor maçor duk, hoctho, perecani, tokolif sóijjo gorí nofarí ar añára bekkún Adom alaihissalamor zaiyum. Haré? Mato na. Adom alaihissalamor zai hoiyum de, "E Adom, anta abul bacari, tui duniyar nobi ólor bekkúnor foóila nobi. Duniyar insán ólor tui foóila insán. Toré Alla zaate pake nizor áte meçi loi banaiyé de eggúa foóila insán tui." Añárar eggúa maincóre maincé hoó de na, "Ó fut, tui añár boro bor fut no né. Ek fula ador, ek mula ador," en hoó de. Adom alaihissalam fula né mula? Sawa. Hé? Ibá mula. Ebbe cúru no né ibá? Toré Alla beci ador gorí banaiyé de. Tui ekkíni gorí añáralla Allar dorbarot zai cúfaric gossé na. Añára tar kiyamotor maçor tokolif dar sói no farir. Ettunot Adom alaihissalame hoibó de, "Lastu laha." Aijja kiyamotor maçor maze añí Allar dorbarot zai tuáñralla cúfaric goittó de yián ói no faribó. Kiyá? Alla zaate pakottú aijja ze guccá uiththé kiyamotor maçot aziya, Allattú ze guccá uiththé, eilla guccá age yó honódin no uçé, sárme yó honódin no uçíbo. Allattú aijja beci guccá uiththé, e guccár obostát añí Allar dorbarot zai honíkkalla mati no faijjóm, añár bote añáttu beci dhor lager. Kiyá? Añí hodin hóraf ham goijjí, gundum gula no háito hoil hái felaiyí, no buzó, bour hotá no dóitto hoil dóri felaiyí. Lamba hodin góthona añár gilla añáttu bon no dórer. Añí ar zonor báfa báfi no faijjóm, nofsi, nofsi, nofsi. Alla añáre basa, añáre basa, añáre basa. Hone hoódde? Mato na ze. Hare? Kiyamotor math yián ende fuar mut fanir dhoilla adda asa baiyo neiye. Añárattú bennai hoile maó asé, bafó asé, bái asé, boin asé, sasa asé, jeça asé, mou asé, bout kissú asé. Isa alaihissalam hoi Allah zibá nobi fatháil duniyait. Isa alaihissalam hoódde íbattú Duniyair maze maa baf bade ar kiyó nai. Asé né? Isa alaihissalamottu bafó nai. Kiyá maa Moriyom alaihassalam, maiyafua íbattu Isa alaihissalam hoódde íba baf sára óiye dé. In gótona lamba toó. Tóile Isa alaihissalam hoódde íbattu sirif kiyó asé dé? Mató na bái? Báiyo nai, bóino nai, bafó nai, kiyó nai, sasa zera kessú nai. Sirif kiyó asé dé? Maó asé dé. Hadisor kitabot asé, kiyamotor maçor maze Isa alaihissalamor dhoilla nobiye nizor maar hotá foijjonto fora felaibo. Ze maa bade Isattu ar kiyó nai, eilla maar hotá foijjonto Isaye fora felaibo, fora felaibo. Eilla kothin obosta yián kiyamotor maçot hoódde yián. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Zedin bafe fuare sinno no dibo, fuaye bafore sinno no dibo, maye ziyore foriso no dibo, ziye mare foriso no dibo, cuamiye bibire sinno no dibo, bibiye cuamire sinno no dibo. Ekzonottú ekzon dái zaibo, zar bote de beggúne ar zonor hotá fusár no loibo, ki hoibo beggúne, "Nofsi, nofsi, nofsi. Allah, añáre basa, añáre basa, añáre basa." Ze Adomore Allah duniyair maze foila cúrut foida goijje, ze Adom duniyar foila insan, ze Adom Allah zate pake Adomore nizor ate medilo banaiye, e Adome honíkkalla mati fare né náki zar fikirotte fori giyói? E? Kintu abba dabba ere Nuh alaihissalamore zaiyum. Nuh alaihissalame yó juab di felaiyó, "Añí no fariyum." Kintu abba dabba Ibrahim alaihissalamore zaiyum. Ibrahim alaihissalame yó juab di felaibo, abar Musa alaihissalamore zaiyum. Musa alaihissalame juab di felaile Isa alaihissalamore zaiyum. Hozon óiya? Adiri do. Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa. Hozon? Fañs zone arálla zarra hoó de, fici. Ki gorí do mati faijje né? Ze? No fare. Lastottu Isa alaihissalame hare dahái dibo hoi faroni, "ائتوا محمدا قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر." رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Kiyamotor maçor maze duk fodde, tokolif fodde, manúic ólle tuáñra honikka no zaiyó, beggúne Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde ibáre zo. Kiyá hoi faro né? Ze Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoódde ibár awal ahér guná bekkín Allah zate pake maf gorí di felaiyé, alhamdulillah. Ze nobir awal ahér guná ki? Nobittú guná nai, táile ki gorí di felaiyé? Aijja kiyamotor maçor maze nobi ibá bade ar honikka cúfaric gorí no faribó. Ibáre zo. Yar agottú ho zagat giyé hoiyé? Há? Fañsó dhakottú muk fura zul bát háiyore, dheçala háiyore, lasottú Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore zaiyum. Añára zaibar age loti bola añárar fiyo nobi, añárar muhabbotor nobi, Añára zaibar age lodi Allar arcor muúntu sóidat rikki hoór, hoi faróni? يا رب أمتي، أمتي، أمتي. Ó Allah, añár ummot, añár ummot, añár ummot. Allah, añár ummotor guná maf gorí de, maf gorí de, maf gorí de. Hattú mage de? Añára zaiba de né, zaibar age loti? Zaibar age loti hattú mager? Nizor zíyolla né? Natilla? Nizor bibilla? Nizor bibilla no magi, natilla no magi, zíyolla no magi. Nizor ahal ayalolla no magi. Ze nobi Allar arcor muúntu sóidat tori halla mager? Halla? Ummotolla mager diba boro nobi né cóñço nobi? Ó duniyar musolman báiyain ól, bóinain ól, ze nobiye kiyamotor maçor maze Allar arcor muúntu sóidat toriyóre ummotolla magibo, aijja ei ummot kene nobire forai felaiyó, aijja ei ummot kene nobire forai felaiyó, aijja ei ummotor matár maze saile nobir sunnot nai. Aijja ei nobir ummotor zaimot saile nobir sunnot nai. Ummotor biya cádir maze nobir sunnot nai. Ummotor besa kinar maze nobir sunnot nai. Beggún dukabaz. Ki baz? Há? Bái o dustó, gusso besodde gusso biyari, mas besodde mas biyari, fan besodde fan biyari. Sóiyi babe fan besedde asé né? Mato. Sóiyi babe gusso besedde asé né? Gelle foóru ya. Gelle foóru. Aijja dui din ódde. Añáttu bicí gúm zen aiccé. Añár gussolla zai no tori. Añár bái uggware kol maijjé, añár dalla 1 kezi gusso di feçaise. Emarjensi ehón añáttu lager. Gusso dui hánda diyé de 1 kezir maze, ói din aní geri. Sada gusso. Górot teri no tore ekkán dóri saidde gorom, arekkán borofor dhul sorot. Buzó goi ebela onora. Gusso besodde gusso biyari. Mas beseddún kene hone óibo Allah zane. Beinna fosol hottí fanir balti uggwá dáwottu asé. Diya roiyé fani. Isa mas ek faba gólot logile mafile hoddún óibo loge hoó ze. Ze? At baba óibo de aram, ar at baba fani ki? Ek faba maze ho gram? 250 gram. Homot, homot 120 gram fani giyói. Ki goródde bazi? Ze nobi ummotolla sóidat toriyóre hañder, e ummot aziya nobire forai felaiyé. Player hoi mori zargói, kéla hoi mori zargói. Zikka za ikka raittor nicir maze, ó Allah, zakka boru zak zaban. Sola loi bol kéla foijjé zak zaban. Solalla mori zargói de biyadob. Tor baf dina sola, surai loi faribo né tore solaye? Player olla mori zargói de bái. Kéla olla mori zargói de bái, mobail hoi mori zargói de bái. Hono bekti asé né kiyamotor maçor maze Allar dorbarot za sóidat tori ummotolla hañdoiya asé né? Hon asé de? Ó bazi no mate, hon no asé de? Ze nobi bade ar kiyó nai, e nobire dilot luwa foribo né naki player-ore luwa foribo? Hé? Loiye de asé né? Asé? In wallah. Ya. Ebne goijjó zon ra bitir hóbor baze no zane bóle. Baza maiyafuainde, baiccá óde maiyafuaindor hóbor ki zanibo? Doriya íba baza maiyafuainde añs uijje né? Mato na ze? Hone añs uijje de? Biti añs uijje de. Thík na? Kiyamotor maçor obosta, bái o dustó ar buzurgó. Añí ekkán hoói onoráre. Añí de baiththá goittó sailam né waz. Onorá waz fúnto manúic gommú naiccó. Etolla añáttu aijja waz lamba óibo. Faribó né de? Ya. Isa alaihissalam hoódde íbaye, ín Allah sailé zaré zilla pawar deri. Murda uddúa zinda gorí faitto. Isa alaihissalame mora uddúa ki gorí faitto? Zinda gorí faitto. Farilla hoódde bóle, tui mora zinda gorí faros? Hoódde. Tattaza moijjé de manúic uggúar hobor dahái di, egana boicce hañder dua. Beci hañdor niki tor eganalla tui hoódde. Tor eganar hobor honná dahái diye, hoódde ibá ya. Isa alaihissalam zai hoódde, "Kum biiznillah." Ut! Cóitan hoçiyar. Har ódale ut? Allar ódale ut, háli añár ódale noó. Isa alaihissalam hoódde, "Kum biiznillah. Wa uhyil mauta biiznillah." Kuran Pakot tin farat asé. Hoódde añí murdare zinda gorí fari de, añár bole noó, har ódale fari de. E Allar ódale ut, hoiyé mottor uiththé. Egana deikké ba, ibá no tor egana hoódde, górot niti goi né? Hoódde niyom boi, niza boi za. Abba abbar biya cádi gorá fuzzé ne baade moijjé de, bout din táki giyói. Ín beci hóraf koum, Boni Israil hodin. Ín añárar dóil noó, yáttu baré bout, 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 bout hóraf ín manúic ín. Te maincé hoódde farilla hoódde, ín nuwa moijjé de manúic de zinda gorí faros dóri, furan manúic de no faribi. Hoilla hóraf koum soya. Ín patla moijjé de faros dóri, furan manúic no faribi. En hoóre Isa alaihissalam hoódde furan hobor dahái di tuile. En hoi maincé hobor uggúa dahái di diba, Nuh alaihissalamor fuar hobor. Har hobor? Nuh alaihissalam hoódde ibá bout age ín, Isa alaihissalam to hailla bín na, añárar nobir 600 bosór age. No buzó? Musa de Isar mazé de 1000 bosór faisala asé. Buzá faijjí né, no buzé? Ín beci dure. Hobor dahái di diba, har hobor? Nuh alaihissalamor fua Sam hoi uggúa accíl de uá, Samor hobor. Hoódde ibá tuli farer né sai? Isa alaihissalam de giyé de hoódde bóle, "Kum biiznillah, Allar ódale ut." Uçí giyé. Har ódale? Allar ódale hoiyé mottor uçí giyé. Uçédde yá, ekkán hotá mone raikkó zonora, añárattú suldari fager din cúru óiye de Ibrahim alaihissalam ottú. Ki alaihissalam ottú de? Ibrahim alaihissalamor age suldari faga no accíl. Ebbe cúru Ibrahim alaihissalamor yíantu. Lamba góthona asé. Ibrahim alaihissalame aina saádde sul diyan ekkán fona deikké dóla. Ibrahim alaihissalame Allaré hoódde, "Ma hazihi ya Rabbi?" Ó Allah, iín ki? Ere mazé mazé dóla diyan ekkán ká? Allah hoódde, "Hazihi waqarul laka ya Ibrahim." Allah hoódde, "Ó Ibrahim, sul fager din tor izzotor saman." Sul dóri dóla de manúicor izzot goré de né maincé? Sawa, izzot goré de né? Iín tor izzotor saman. Izzot hoiyé mottor Ibrahim alaihissalam hoódde, "Zidni waqara." Ó Allah, añár izzot aró barái de tui, mani aró fagai de. Yían tuli to sul faga, dari faga aiccé diya. Yar age ki no accíl? Tóile aiyó, onora añí ikká no zai deri ói zargói. Ibrahim alaihissalamor yían tuli tina sul faga cúru óiye. Nuh alaihissalamor fua moredde sul faga asé né? Ín Ibrahim alaihissalamor bout age sul faga asé né? Isa alaihissalame Nuh alaihissalamor fua Samore koborottú tulé diya bóle sade sul fai giyé. Ki fai giyé de? Sul fai giyé. Ibrahim alaihissalame taajjube fusár lodde, Isa alaihissalame, Ibrahim alaihissalame homor. Isa alaihissalame taajjube fusár lodde, "Ó Nuh alaihissalamor fua Sam, tuáñrar zomanar maze to sul dari sada ówa no accíl. Tuáñra morot de yáte suldari hala. Yá toré añí koborottú Allar ódale tulí de thaimor maze tor suldari kacá dói giyói. Etún maze Nuh alaihissalamor fuaye Isa alaihissalamore juab der de, "Ó bái Isa, koboror obosta beci bála no." Buzí loiyó ze hotá. Ki no? Bála no. Kiyamotor obosta beci koboror maze kothin or. Kiyamot ói giyói no hono? Isa alaihissalamottu fusár lodde. Isa alaihissalam hoódde kiyamot ói giyé de no. Allar ódale añár koume murda zinda gorí fare de yián saibálla hoiyóre toré tulí zai de. Isa alaihissalame fusár lodde, "Bái, tor suldari ká fai giyói?" Nuh alaihissalamor fuaye juab dedde bóle, "Min hawli yawmil qiyama." Kiyamot aibó de yiánor dhore báfite báfite añáttu koboror maze sul fagi giyói de. Buzí faijjó né no baba? Uñthkan asé bamballa de bái ó no. Wallahil azim, kiyamotor obosta beci kothin ói zaibo. Honokiyór findonor maze hoor no táibo. Kiyór kiyóre talac no goríbo. Beggúne nofsi nofsi goríbo de, añáre basa, añáre basa hoibo de. Buzí faijjó né no buzí? Hén ekkán zomana fottek zonolla aiyér né? Kiyamotor maçot no uçí faijjóm né, uçá foribó. Ze kiyamotor báfa báfite báfite koboror maze Nuh alaihissalamor fua Samor sul fai giyé goi. E kiyamotore añára kelle kessa buli thaijjí de, fuaindor keluna buli thaijjí de, noó, noó, noó. Allah zate pake sura Hócko dibar cúrur maze formaiye, "Inna zalzalatas saati shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid." Allah hoódde kiyamotor maçor obosta. Zedin hamol ola maiyafuaindor hamol zuri zaibó goi, dud de de maiyafuaindor dud, dud de de fuare dud dibálla tár no táibo, zuri zaibó goi. Tamam duniyar insán zennat beggún mel háiya masor dhoilla, nicá háiya maincor dhoilla, ikká ikká dhulibo, dhulibo. Allah formadde nicá háiye de no, kiyamotor maçor azabor dhore manúic báfiyóre biyola ói zaibo de. Héilla kiyamotor maçor din ummotolla hañdóiya zat kone? Nobi Muhammod Mustafa? No né ki bái? Hañdóiya hon? Muhammod Mustafa? Ar honikka hañdi faribó né? Ze nobi kiyamotor maçor maze ummotolla sóidat toriyóre hañder. Ze nobi nizor zurfa Fatema, nizor nati Hasan Husen, nizor bibi Aisha, nizor zamai Ali Usmanor hotá fusár no loi ummotolla sóidat tori hañder. Ó ummotor juwan ól, nobire yad goró, nobire bukot bazai lo. Nobire ador goró, nobir sunnotore tuai tuai amol goró. Ó ummotor maa boin ól, ze nobiye añára ummotor maa boin ólolla, ummotor juwan ólolla forok no gorí, ek saitta beggúnolla fuan fuan sóidat tori hañder. Eilla ummotor maa boin ólottú nobir sunnot tuwai tuwai beci mana foribó né hom mana foribó? Aijja añárar ummotor bibi ókkole aijja faiyí diya, Sitangottu añár bái goi añáre WhatsApp ot diyé dé. Buijjó né no buijjó? Moloi sáb uggwá loi muazzin loi ek górot bát háito giyé. Ín añáre WhatsApp ot kobilla diyé dé fúañijja íba. Íba ekkán feran fuijja manúic. Beci derir fúañijja ar. Decót gele añí íbarot táitam de, eilla uggwá bondú manúic eriya, ehón Sitang táke. Íba diyé dé añí saiyí dé re, imam sáb uggwá loi muazzin uggwá loi ek górot ki háito giyé? Hána háito giyé dé re, hána ainné mailla mesot mo bua gore. Imam sábe górolattú salot de bái, nomaz dua foró né hoór. Hoóde fori to. To ebbar ekka tuáñra mosjidot dahá no za? Honódin tuáñra mosjidot no degí? Honé nomaz foró de? Hoóde añí górot fori ri. Mosjidot zai foille sóab no, no bái. Morotfuain de, uzor sára górot mai nomaz foille nomaz óibo né, sóab faiba né? Yián tui dui haimari mosjidot gele keén? Hoóde huzur añí no zai de, górot fori ri. Imam sáb hoóde, añí to tuñí eto din oinno mosjidot só buli tháijji. Tóile górot foro de, accá górot foille foijjó ri. Aijja fózoror nomaz foijjó né? Hoóde foijjí to. Fózoror nomaz ho rakát hoó sai? Eén hoór, hoóde 16 17 rakát óibo. Dóri no hoó, 16 rakát yá to? 17 rakát óibo. Touba, touba, astagfirullah, imam sáb hoóde, ín ki? Éilla benomazire hána hái no faribó, ói, muazzinor hoóde uth, uth, zombo, zar gura, ite dúri de duar fot dóri félai. Imam sáb zai, onottú kéma sai, añáttu golti óiye de, 27 rakát hoó de. Ho rakát bóle? 27 rakát. Hé, ki 27 rakát? Hát, zombo. Tóu de tui zargói, ite hoódde, 27 rakát no hoódde né, 35 rakát óile. Ite hoódde, 35 rakát. En ói. Bouwe dóijje dóri itará zata di, itará imam sáb tará de daiyo, bouwe hoódde, añár oñl uzuká no sós, ettór beça tui. Maiyafuaye hoódde, imam sábe ho rakát fusár lodde, añí toré engori daidde no doón, oñlká no sós. Hé, te mone beça nillo lesta, dal sui baittú ya. Oñlká no sós, fozoror nomaz sair rakát. Ho rakát? Dui rakát sunnot. Nomaz toka. Hoi no faros na, hoi na. Beçaye hoódde, cótan beçi. Añí 35 rakát hoódde imam sáb no tiyar, sair rakát hoilé tiyaibo niki? 35 rakát hoi tiya gorai no fari, ai. Sair rakát hoi tiya gorai faribo niki? Ó bazi, ki hoitó sailam de? Fozoror nomaz ho rakát no zane de musolman. Meksiye gol hoó de bekkúne zane, solaye hoó de bekkúne zane. Añáre moicce bende geda hoó de, hoó de, ín ekká nam no dóijjo na zeén hoó. No dóri keéngori no dóittam hoó. Añí hoódde misá no asá hoó sai zolla. Há? Fozoror nomaz san ho rakát no zano. Tóile bái ó, bibiye zeén sair rakát hoi cuamire cíyai diye. Añárar bibi ólottu dindar ówa foribó, azan diye mottor cuamire gúmottú dhai diya foribó. Zuhuror azan diye mottor fuare duanot di beça foribó, tui duanot bogói, to babore nomaz foitto di beça goi, ín hattú ówa foribó? Mato na ze, bibittú ówa foribó. Uggúa bibiye sairgúa sairgúa morotfuare jonnotot nibo, sairgúa sairgúa morotfuare jahannamot nibo yó. Etolla bái ó, dustó ar buzurgó, ek etebare sailé añárar maiyafuain hodún injil, micin. Micinor maze ki tákile? Tel táile laitor maze ki aibó de? Karon aibó de, for aibó de. Bibi dindar óile cuami dindar ó, bibi dindar óile fuain dindar ó. No buzó falla bái? Etolla añárar bibi ólottún hás gorí, bái ó, seton asó de óile fúno, añárar bibi aindóttu beci dindar ówa foribó. Cuami ólore nomazor takid gora foribó. Fuaindóre nomazor takid gora foribó. Fuainde mobail sai sai neri de, unottú mobail hári loi loi nomaz foitto di beça foribó. Hoó de añár hotá no mane de. Bazaror gínka dórai faro, duniyar gínka dórai faro. Ki hoitó saidde bái ó dustó? En ekkán, en uggúa nobi, en uggúa nobi, en uggúa nobi. Ze nobiye kiyamotor maçor maze Allar arcor muúntu sóidat foriyóre halla hañder de. Iín no foráiyo bazi. Allah billah, lulu mame bane biya. Habot loi lekí furai no faribá, zebot laikkó iín lekí lekí. Eilla nobi duniyat ar no aibó. Ehóno doya añárar nobi, ehóno doya. Iyala, iyala. Añárar nobi Modina Córifor maze aram formar. إن الله حرم على الأرض أن يأكل أجساد الأنبياء. Nobi ólor jisimore zomine hónanore Allah háram gorí diye. Nobi ól zinda koborot. Buijjó né hone buzé? Saptaye duibar, bicibbar edde cómbare. Bicibbar, cúkkurbar, cónibar, roibar. Añára zedún amol goijjí sair dinor gín, cómbare nobir eçé za foribó, Modina. Cómbar, mongolbar, budbar ze tin din amol goijjí, bicibbare za foribó nobir eçé. Asir enganda hísabe saádiri, sekká engottú nemere no zane, nemerettú thana cúru no dene, asir enganda. E nobir eçé Modinar intu asir enganda zaibo. Eçé Kutub Alom Camp 1 East, E9, E10, E11 or Abdullah Bafan Abdur Rahman, tin dinor bútore sóabor ham bicí óiye, gunar ham no gore. Nobiye manúic íballa dua gore, alhamdulillah. Ar ummot duniyat aibá diyo, more no fora. Bái o dustó buzurgó, tin dinor bútore ummote guná goríyore nobire forai félai dile, nobiye sókor faní eri di ummotolla kañde. Hái ummot, ó ummot, tolla buli añí fet bóri hána no hái. Tolla buli sók bóri gúm no zai. Tolla buli Uhudor moidanor maze añí dan dan dar dat báñgi félaiye. Tolla buli uñçor zura matát luwa foijje. Aijja tui kena duniyat aái baade more forai félali. Ó ummot, tui kene more forai félali. Bái, ibáre añárar nobi. Ye hai hamara priyo nobi. Kiyamotor maçor maze arcor muúntu sóidat fori kañder de halla. Há? Zerfua boróttu óro zaibar cót hossúor etasi thak-thuk garir maze tulí di, zerfua burha gat di, át moza, theng moza golai diye, sáti átot loiye. E tonot ma honnot saiyóre zerfua duñri zai. Berai dóri hañde, "Ó ma, toré félai hoçé zargói de, ma. 18 bosór foijjonto tor kúlot dhoóñr óilam de zi. Adiya ó ma, toré félai hoçé zargói de, tolla beci fet furer." Etún maze maye zerfuare matár uttú nise asíl, santona de, cánti de. Ó zi, no upor felen. Sinta no gorí, perecan no ói, no hañdís. Añár hayat zetún asé, etodin no zi, tottú nam muk kála gorá no foribó. Tor bafe toré hoilla ador goré de tui zanos. Tor baf beinna duanot zaibar cót añáre ki hoiye hoi farar na. Futunir nam muk kála gorí góttu no zabar. Toré beci ador goré ó zi tor bafe. Tor bafor tui sókor futuli, nam muk kála gorá no foribó ó zi. Zagói, zagói, fot failai, toboddare, toré saito di beçaiyum. Hone, zerfua hañdile ze maye nise asíl, ói santona de. Allar arcor muúntu sóidat fori nobi ummotolla hañder de. E nobire Allar zate pake nobir hañdanire sóijjo no gorí. Allah, Allah nor haisiyote Allar zate pake kama yaliku bishanihi. Allah, Allah nor haisiyote zeéngorí nobir hañsé aáfore, eéngorí aáiyoré nobire hoibó, "Ya Muhammadu, irfa rasak, sal tu'ta, washfa tushaffa." Rawahul Bukhari. Facebook no, YouTube no, Báiyo, TikTok no. Báiyo, Buhári Córifor hádis. Allah zate pake aiyóre nobire hoibo bóle, "Ó nobi, ó mor dusto Muhammod, ar no hañdiyo, ar no hañdiyo. One hañdor din loi añár arcót torar. One hañdani bon goró. Aijja kiyamotor maçor maze one ziyán sual goró, yián diya zaibo. Aijja lóti one ziyán suaris goró, ín bekkín kobul gora zaibo." Alhamdulillah. Buzá faijjí né no óibo? Bái o dustó ar buzurg, zeilla zerfua hañde dinore maye sontanadi fúñsi loiye, nobiye hañde dinore Allah zate pake nobiye zin mager ín dibo buli hoi, zin kúzir ín dibo buli hoi, Allah wada gori nobire sóidattú matá tulaibo. Ó duniyar insán ókkol, ebar aiyó, "ولسوف يعطيك ربك فترضى." Nobiye hañde diyanor maze nobire razi hone goittó sar? Mató na ze, hone razi goittó saiye? Ó nobi, no hañdiyo, one ziyán kúzo yián diyum. Hañde de ziyóre maye ziyán kúze yián di razi gore. Nobiye hañde de nobire Allah zate pake nobiye ziyán kúzer yián di nobir hañdanire bon goittó sar de óile Allattú nobilla ador beci né hom? Mató na ze, en hoiye niya, e nobi Muhammod, tui hañ goi, ngane thukule ma saimbu, añár loi hono sain no gore, hañdile hañdi faribi de, en hoiye né? No, ze nobir hañdanir sókor fanire Allah fúñsi loiye, e nobi iballa Allattú ador beci né hom? Mató na ze, هنا بولاد بلبل قطران بینو، چمن دهر میں کلیوں کا تبسم بینو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بینو، غم بینو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بینو۔ Ibá añár cúma nobi no bái, añárar gua. Tóile ki hoitó sailam de onorare, ar uwá lamba ói zargói. Bái o dustó, ze nobir hañdanir sókor fanire hone fúñsi lor? Mató na ze, e nobittú Allah, e nobilla Allattú ador beci né hom? Abar aiyó, ekkán hoi. Allattú nobilla ador beci yián failam. Abar ze Allar uore añí edde one iman anni, ze Allar uore añí edde one iman anni, Allah añárar gua gorib né tuáñgor? Mató na ze? Tuáñgor no. Tuáñgorore tuáñgor banaiya hon? Hon? Allah. Tuáñgorore tuáñgor banaiya Allah. Thík na? الله يقبض ويبسط. Allah hoódde gorib añí banai de, tuáñgor añí banai de. No niki? Zar bol loi te tuáñgor óde né naki Allah banaile óde? Ó, aijja decót táite dekí de añára óiya. Ek górot tuáñsot gini, hon bara no óiyum háli. Ítar gór gán deile ín ar dóilla taajjub la. Ín et hotor hon óibo. Añí dahái no faijjum eto. Tin tala aram óiya. Ar ólo mulot goittó aiccí de, bazur buta maijjé de, hasgór lamar guát buta uñor gón iya maijjé de. Buijjó né hon óibo ya? Bazur buta mani no zandilla manúic ítar gór gán hotala. Mató na de. Ar uggúa manúic cera tera 14 dinna sanor dul zolzolar, duña tuña sailé añára ran fan. Doinor bera nai, doinor ki nai? Ó bazur buta mari no zane, ítar duare ze beinna loi dite are iye badda. Hailla loi di banna de, more ekkán ar de na, ruti thaile ó dese na. Hoóiye né Allaye? Éilla manúic nái? Gaga dara sahe bakshi gae sara sugada. Asbara e nime nane darbadara haira kuni. Ó Allah, Addainna ekkán ruthilla, addainna ekkán duwa horhora bátolla. Na, ek muth soilolla, fottí góror duare duare zaiyóre magoinna hodún banaiyós. Ze butangore haz górot, ze haz góror e butang mari no zane de maincóre tui tin tala góror malek banaiyós. Tuáñgor banoiya hon? Allah. Gorib banoiya yó Allah. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. Allah formadde, en hono jinis nai, zinor thal añí Allar ere nai. Allar ere nai de hono jinis asé né? Tóile Allah zate pake nobire beci ador gore de hísabe, Allattú beci asé de hísabe, Allattú nobire tuáñgor bana foitto né gorib bana foitto? Mato na ze? Añí waz ki hoiye de fakkare gurai, 1.5 gontar bútore na buzi no fare falla. Allattú nobire tuáñgor bana foitto né gorib bana foitto? Añárar nobi tuáñgor né gorib? Hé? Allah zate pake nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore honodin uara uari dui ottó fat pet bori háiye né? Amma jan Aisha Siddika rodiyallahu anha, ziba Rosulor piyo bibi, adoror bibi, ibaye formadde, Buhari Corifor hadis. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyattú furai giyé goi de, uara uari dudin pet bori nobi duniyattú bát hái zai no fare, jou ruthi hái no fare. Hábai né? Mato na? Ki hoitó saidde onorare? E Arkanor musolman, e Bengalor musolman, Indiyar musolman, Afganor musolman, Pakistanor musolman, Iranor musolman, Erak, Kuwait, Dubai, Saudi Arob, Siriya, Misir, Libnan, Libiya, Misir, Turkir musolman ókkol. Taito gór nai buli, fidito hór nai buli, soitto gari nai buli, perecan no óiyo, himmot no haraiyó. Duniya iyanot tuáñgori zodi eddur bála jinis óito, Allar nobire hámaka no dito na. Dito na? Halake nobiye tuáñgori maiggé né goribi maiggé? Ki hoiye? اللهم أحيني مسكينا. اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين. Allah, tui añáre zibon zaban hárai diyo, miskin hísabe hárais. Allah, tui añáre zibon zaban gorai diyo, gorib hísabe gorais. Allah, tui añáre marit diyo, gorib hísabe maris. Allah, kiyamotor maçot more tuli diyo, goribor fúañti tulis. Hattú magedde. Allah e hoiye né, nobiye? Allah, añáre tuáñgori hísabe zibon hárais hoiye né? Hoiye né? No. Allah, tui añáre kiyamotor maçor maze tuáñgoror fúañti tulis hoiye né? Allar nobiye, Allah, tui añáre zibon zaban gorai diyo, gorib hísabe gorais. Duniyattú mittu goitte yó gorib hísabe goris. Allah, more tui kiyamotor maçot tuli diyo, gorib hísabe tulibi, tulibi. Nizor bibi Aicare Rosule hoódde, "Ó Aica, ó Aica, أحبي المساكين وقربيهم." Ó Aica, goribore beci muhabbot goribi, goribore tor hase rakibi. Kiyá? فإن الله يقربك يوم القيامة. Ó Aica, tui zodi goribore muhabbot goros, goribore tor hase rakos, kal kiyamotor maçor maze Allaye tore Allar hase rakibo. Alhamdulillah. Goribor dam asé náki tuáñgoror dam? Hoó baze añárálla nai de niki, tóile zalla nai, mezbainna barit nai eri. En na? No, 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 no. Añí hoói zonorare. Añárar decór maze biyai aile tíai hotá, zamai gele bákkuwa rata. Zamai gele rata kura dhoóñr gua dhoóñr ane, cóñr gua zora. Hé? Rata kura dhoóñr gua zora, dhoóñr dhoóñr hánda hánda gorí kuçi. No buzó, fiañs fata, boór fata góno gorí di. Mosolla miu zum di. Tole tole zul di. Keñsa moris di. cúndor gorí rañdí, no buzó, horaiya yían fuainde lot fai bóli átina bútore gólai giyé. Kiyá morotfuain hodún asé de, kuainno kúda sini tóile oñl di zaa de. Ín zer fuainde mane de, añára morotfuainde no mane. Ín taba bola raikké de, mane babar gán foran, añárar gán foran no niki? E hoó de morotfuain. Aramot tó maincé morotfuain dina mori zagói diya. Hédin eggúa bóle ze amar morotfuain ni. Ín zettór gorí bóle, alhamdulillah hoiyé, dui sair doc gúa gúm tó tánda giyé hoó de. Ki óiye de? Aram óiye. Zer boi bóle aram óiye de, alhamdulillah goríba. Azan uddá no de. Azan uddá no de, aram óiye, maincé fúnibo bóli. Aram. Ín taba bola raikké de, na ze bóle, ki baba bola raikké de? Abar tará bout kaza laiye, añára háibar din aiccé de. Bái, tará háibar din aiccé, ói babar gánot tó hári hábela diba hon? Morotfua. Zer fare fatot tuli dile yó baba, baballa raké diba hon no? Ín añí no háiyum, baballa tó keén hoó diba zer fa. Onora añár wazot aiccé bóli no hoiyó. Ebbe Kuran hádis ó ittatto. Nauzubillah. Hono Kuran hádis félai dito hoiddé no. Kuran hádis ó tó kena ittar. Kuran hádis mutabek no hoó. Ebbe one dañái lattúe tojroba loi faiyí di zaibo hoó sai, ki zer fuar gór cánti náki morotfuar gór cánti? Añár muntu de hoó de bálla. Ze tojroba ín bekkín faiyí añára. Bekkín faiyí. Zer fuaindóre bon no goríba. Zer fuaindór gór cántir gór. Duniyait tó cánti, ahératot tó. Zer fua duwa óurot di faijjó de óile, biyaiyóre cúndor gorí fali tali duwa óurot di faijjó de óile, nobiye formadde, "Ummot, tui sinta no goris, añár fuañti tui jonnotot zabi, alhamdulillah." Nobiye hoi din, duwa fuare biya goráile jonnotot zabi, nobiye no hoó. Zer fuaindór baf na muk kála no goijjó. Ki hoódde saidde añí onoráre. Hotá lamba ói zargói de bái ó. Fuainde lot fai bóli salonor horiya hoçé golaijje? Matá no de. Gorur añti háne añárar decót? Añti? Sóolor añti? Kurar añti háne? Hé? Zamailla zor aiyé de kura íbar gusso hoçé golaijje? Añti nai ó, añti no golaijje, añti gín telot di. Gura mikká hori ekkán di Allah masar uore tuli diyé né? Keén goijjé? Añti hoçé diyé? Félai di. Hone félai diyé? Zer fua Kuran Córif fore de íbaye félai diyé de. Moktabot za de íbaye. Íbaye añti dheñot félai di. Uzu tuzu banaiyóre górot tái Kuran Córif loi moktabot zargói. Moktabot zaibar cómot deké de íba félaiye de añti ínoré, íba maar loi hoijja dil de ítar kuñir uggúa aiyé señsai señsai nizargói kiyó. Haró kuñir. Íbar maar loi hoijja dil de ítar kuñir nizargói de. Ó maaré. Zer fua fonná no de duri duri maaré aiyé hoibói. Hoódde, "Ó ma, tui añáre félai diyós de añti wá, ín tolla halle hoijja diyé de wá, ítar kuñir ikká nizargói de wá, señsai hái féladde." Eén hoiyóre ar maye eén hoiyé na. Ó tó, añár loi hoijja diyé de ítar kuñir ikká añár añti háito, ítar kuñir aró duñrai duñrai fúra fúl margói. Hoiyé né? Mato. Keén hoiyé? Hé? Ó tó, félai diyé de kurar añti. Ducmonor kuñire háile yó bama piyózi am cibu. Kiyá hoór no tó, kuñire háile gom óiye de. Ar noóile félai de mosjidor doóintu, batas aiyé de doóin dhaottú, roido sisir uçíle añti ínottu bac uçíbo. Mosjidor nomaz foitto gele maincé bac faile hédmazire bisar dibo. Hédmaziye dóri añáre loiyóre date féla faibo. Yá kuñire hái félaile gom óiye né hóraf óiye? Hé? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó mor ummot ókkol, duniyait de duniyar kúlor bútore zedún doulot asé, zedún ayyaci asé, zedún Aiyaci, furutuni, nemot, doulot, capacity, power, cúndor, zedin azim bekkín. Nobiye formadde felai di de kurar áñti. Kiyór áñti? Felai di de kurar áñti, tane diba kuinne náki kawa? Mató na ze? Ki? الدنيا جيفة وطالبها كلاب. Bái o dustó buzurgó, duniyai bóle mora sira felai diya kurar áñti, tuadun bóle kutta. Tuadun ki ze? Halake hawaiyo to há mora sira. Kutta loi ke mesal diye? Kutta loi mesal diye de kiyólla hoó na? Kuñrottú ekkán madda asé de, kuñre fade íba, kuñre aguáre de né? No mató ká. Felai di de kurbainna no lagó. Kuñre dheñottú anire sibe gattála zai. Mumot théng diniyare sibi dóri. Aram o ciyari de azulo thanar de thanano. Manang kere sentar thane man thaner. Buzí faijjó né, no buzó? E thana thanar de. Etón maze fuañijja kuñr zibáye nola hár, íbar fuañijja kuñr uggúa asé. Íba loi, ite loi, gelde raite cíyal uggúa duñraiyére ekkuare Modússora far gorai dil de. Ite noóile fuañijja, ite nola faiyé de añáre ekkán dibo falla. E, ó kuñr íba giyérar, diyé né? Mató na ze? Hasá hasí giyérar keéngorí uiththé? Eéñ gorí uiththé. Saf mari felaiyum diba, añí faiyí de nola. Diyé né? Mató na ze? Kuñre fade mora sira ar uggúa kuñrore no de. Duniyai hoó de yían ó ze zeddúr faiyé eddúr ar zonore dito saá né náki zebol loito saá? Mató na ze? Ehón sára duniyar ek nombor tuáñgor Elon Musk. Hodin ke one zane, hodin añí lekí loi diya. Amerikar ite Elon Musk. Duniyar ek nombor tuáñgor. Ite ek nombor tuáñgor bóli 500 tiya honíkkare ene di félai de asé né? Mató na ze? Dui nombor tuáñgor bóle 809 zon asé sára duniyait. Ere bútore Indiyar uggúa asé, Mukesh Ambani. Mukesh Ambani. Ite 500 tiya honíkkare diye né? Mató na ze? Saudi, Dubair president ózzer fua Sheikh Mehra. Íba duniyar ek nombor cúndor bóle. Dubair president ózzer fua, bortoman president ózzer fua, Sheikh Mehra. Íba sole de gari cúnar, bát há de basón cúnar, táke de falong cúnar, táke de gór cúnar, atót di di gúri cúnar, atót di di, sukót di di cosmá cúnar. No buzó falla ze, ekka kekka kekka bera diri, azi nasóror bade gúrar uore sore de, gúra ze tore etó cúna di bera di félaiye, gúra yó cúnar. Cúnar gúra, cúnar gari, cúnar pelen, cúnar falong, cúnar basón, cúnar samis, cúnar hodda. Gúm zadde maiyafua íbaye honíkkare hána cúna ene dibo na? Mató na ze, kuñre zen háiya nola ar zonore no de, duniyai hoó de yían ó ze bái ete honíkkare no de. الدنيا جيفة وطالبها كلاب. Honíkkare no de. Tolla duniyai hoó de íba mora sira zan félai di di jinis. Nobiye formadde, wallahil azim, hadis corifor maze asé, ebbe ede kútbar maze dó asé ya. Rosule formadde, لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة. Janahun hoó de fagore, bauda hoó de masire, masire fak sino na? No sino? No sino? Masire fak. Masire fak mafile, 1 kezi óibo né? Uggúa masire fak mafile 1 kezi óibo né? Baba? Ar baba? 100 thak, 250 thak, 400 thak, 300 thak, 1 foicá, adá foicá, sunni foicá dóibo né? Mató na ze? Faldaye hóbor dóibo na? Nai, nai, ek. Dui nomborot, masir for honikka beci de asé né? Ere beci dibi de sulur dó beci ra. E badam baja, cabaile, cabaile maja, cul di fai, mobail di fai, mara de. Cul di beci óla dara óiya. Fúno, Ze maiyafuainde sul beser, jaiz ne najaiz? Mató na ze? Í honikka no hoó, moulovi ókkole wazot. ألم تكن أرض الله واسعة. Hoiya hotá ekkán tarai giyé añáttu. Añára dhála farai, doriya farai, e kulaibor cót tine no hoor gin bade ar kissú accíl né? Allah añáráre uaicce raikké né? Dite dite dat gutani diyé né? Han gutani? Nok kaçoni? Nomaz hoka? Bekkín diyé né? Mocóri? Sáwa? Borgattir hombol hodún diyé de añára, uggúa zabaile zagói. Ín hombol hone banaile hone zane háli. Ítar ekkán mesej diya foribó, gaa maze duppa diya no laba. Ar sendar hodún diyé de borgatti de, ín hon kumpani nela, ítar ekkán mesej do. Sendaror fundattú aró muk no ri. Ettor ken sendara. Aró Sentaró diyé, homboló diyé, bekkín diyé, thík né? Aijja eçé aiyóre Allah ze zate bekkín diyé, e Allar uore biccác gorá foribó né no foribó? E Allar uore biccác no goríyore sul besi hoódde. Sul besi hoódde. Duniyai no kuladde toré. Sul beson jaiz asé né? Mató na ze? Mobail di fai, sul di fai. Añí nerat así ni, añí sul di fai, ódde ki? Tar nati uggúa asé, Robu bái bái, ódde nani baba, inno dino sul hoódde eri. Sul hoódde no buzí de añí. Bái o dustó ar buzurgó, sul beson nan, ولقد كرمنا بني آدم. Kuran pakor 15 farar maze Allah formaiye, añára sul haçi diya, nok haçi diya. Saiyó sai, añára honodin, incállah, añára bekkún añár decítta, añára honodin naitor zone sul haçi diya deikkó né, saiyó sai. Añára no haçi. Kiyá? Insán, ekká sóbaiya. Yián matá zehón ekká lati mari faribó né? Matá no de. Añára era waz de sire bebbe niró soggo gura fowa. Itar mare, mare ura, matá se mare ni gura maincóre. En no hoó maincé? Tóile uggúa maincór sulor izzot né náki beizzot? Tóile gaat bazai asé de sulin zodi izzot ó, sulin gaattú félai dibóle izzot kori giyé niki? No zagói de né? Tóile tolla sulin haçe din ar dunu uri no fare. Sul haçe din cúndor gorí loiyére, eilla gorí bunda bandí, kela borok beraiyére gañrai féla foré. Ebbe no faro, hom az hom maincé no ure de zagat óile féla foré. Nok kaitto din, sul haitto din. Buzái faijjí né hone buzonore? Insán dami, insán nokcó dami, bekkín dami, suló dami. Tor sul tui besiyóre bát hoódde. Sul beson nan jaiz nái. Aijjó te hono maa bonainde sul no besiba. Hono uggúa manúic mori giyé ibáre zorai gusso besi faribó né? Mató na? Sam besi faribó né? Insánor sam besi no fare, sul besi no fare, gaa besi no fare, gusso besi no fare, kissú besi no fare. Jaiz nái. Sul besódde maa boinol, sul no besiba. Jaiz nái, háram. Masir foóir. Hane? Hoite hoite ki hoite zande, sul uddúa besa zar, ki uddúa besa zar? Háiye de, speed ibar, ki uddúa? Botol, for uddúa besa zar. Fanir botol uddúa besa zar. Háram. Besa no zar de kissú nái. Besa no zar de kissú nái buli masir foóir besa giyé de asé né honikka? Hé? Masir foóiror thempu izzot asé né? Nái. Hozorot Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó mor ummot ókkol, duniyai hoódde yíanor kimot Allar nozdik masir foóiror eddur zodi táito buli, masir foóiror zeddur kimot asé, eddur kimot zodi duniyai yíanot táito buli, wallah billah tallah, Allah zate pake duniyai yíanottú Allar nam no lodde beiman ólore ek tiras faní uddúa háito no dito." Duniyai yíanot kine di hái faredde? Mató na de. Hánda né áti? Mató na ze? Félai diyé añti, hone hát deri? Kuñre hát deri hoógoi. Allah formadde, Kuráne Pakor 16 fárar maze añí foijjí de ayat ibá, "ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم." Allah formadde, "لا تمدن." Eén hoóde añárar decór maze uggwá maincóre maincé, híkka gabur eén gorí sók tuli dóm dóri saári uçó. Allah formadde, "E nobi, duniyar kafer, mucrek, yahud, nasara, beiman ólore añí Allaye di de neemot ól, doulot ól, pawar ól, zin asé ín uzu." Allah formadde, "O nobi, one sók tuli dóm dóri saái no táikko." Buzí faijjó né? Ónora eén gorí dóm dóri saái no táikko. "أزواجا منهم", kisim bo kisimot di tarare añí. Kiyóre di doulot, kiyóre di cúndor, kiyóre di pawar, kiyóre di gari, kiyóre di nari, kiyóre di bari, kiyóre di pelen, kiyóre di zaga, kiyóre di zomin. Amiyo miyo. Dhoilla bodhoilla cícbir ókkol di di ikká one sók tuli no saiyó. زهرة الحياة الدنيا. Ín duniyar hoddinna cúndor. لنفتنهم فيه. Allah hoódde añí ítare duniyar maze emtihan goríbolla di de. Ki goríbolla di de bóle? Emtihan goríbolla di de. Buzí faijjó né? Ónora hoó, duniyar neemot, duniyar don doulot, en bekkín ki añti? No mato ká? Kurar añti de añti, ki diya añti? Félai diya kurar añti. Kura gussór handa hoçé? Mató na ze? Tole tole zul di kesa morit di randi hoçé golai de. Allah Rabbul Alamin hádise kudusir maze formadde, "Ó mor banda, أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر." Al hádis, inore hádise kudusi hoó. Allaye hoiyé né, nobiye fúnai diyé de. Allah hoódde, zeilla zamailla kura gussór handa randiyóre hoçé gola thala mari aijjé, atina gola thala mari aijjé. Allah formadde, "Ó mor musolman banda ól, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Kalima foriyóre nekkar kuwalodde banda bondi ólle, añár nekkar banda bondi ólolla adottu toiyar gorí raikki añí. Ki? ما لا, en en jinis ókkol, لا عين رأت, zinore duniyar hono sóge no deké, ولا أذن سمعت, honikkar sóge no deké, hane no fune, ولا خطر على قلب بشر, hono insanor dilot uddá no guzore de, héilla héilla neemot ól. Ene hoódde riya, ekkán cúnar it, onora beci mole tu wazot fúinno, ín háikka no zaite deri óiye de tola, ya 2 gónta óiye gañti, ikká sóbaiya. Cúnar it, rufar it, yakut fattór, muckó ambor, no buzó, muckó zaforan, ín fúnni de né dekkí de? Mató na de? Uggwá yakut fattór hoódde ín di, Borma dec 14 wán kina faibo. Ekkán no, hoówan? Éilla yakut fattór. وحسباؤها اللؤلؤ والياقوت. Allah añáre dibo de jonnotor fattór, bilding bandere ze ki dibo? Konkor. Jonnotor bildingor konkor óibo de yakut fattór. Ze yakut fattór uggwá di duniyai kina fa, héilla dami yakut fattór di jonnot dibo hoódde Allar. Ín fúnni de né dekkí de? Fúnni de, sóge no dekí, hane no fúni. Héilla héilla neemot ín Allah zate pake raikké né no raké? Mató na de? No raké? Iye he, kura gussór handa. Tole tole zul di mosola miyuzun di. Allah zate pake hoçé gole raikké? Mató na? Atina honnán? Atina honnán yián? Jonnot he. Jonnot faiyum de yíanor acá loi, bái o dustó ar buzurgó, Allah zate pakor gulami añárare beci beci goríbolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Amin. Wallahil azim báiyo. Ene hoitó laf deri. Ke soya? Añára bekkún endilla ekkán dostarhána bisái hána háite boiccí. Hána háite boiccí de re. Ere hórol mas ainné, datina mas, kural mas, guilla mas, baila mas, hala ica, loilla ica, saga ica, bodal ica, thénga ica, kura gusso, goru gusso, mucó gusso, sólo gusso, hotoror rus, kurar durus, bout dhoilla ainné. Cúndor gorí hána háite boiccí de, tonot, e tonot. Sodomikká uggúa manúic aiccé, hoódde, "Uzur, uzur, tío, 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 tío." Hoódde, "Gelda hailla añárar eçé D5 or maze moulovi sáb uggúa waz goijjé de raitta." Hoódde, "Añára bekkúne bóle mar feçor maze aij nebazor hún háiyi de." Hé hoilé, fuaí báiye hotá gán misá hoiyé né asá hoiyé? Ene añára aij nebazor hún no hái. Kintu dostarhána bisái mozar hánat boiccí de thaimot zodi háiz nefazor húnor hotá hoilé guccá uçé né náki olani aiyé? No mato. Baze maincé óile ehón uçí táke de, Allah billah, to húnai duro. No hoó? Háiz nefazor nam dóille olani aiyé duniyait. Hálaké hotá gán misá né asá? Há? Asá hotá ói baade olani aiyé. Incáallahul aziz, incáallahul aziz. Perecán no óiyo, Allar uore yekin zomo. Jonnotor filet loire zettót maze corabor nar, dudor nar, modur nar, fanir nar, duniya fan fan doccán doccán jonnot, hájmail hájmail bilding, no buzó bálla ze, 80,000 hadem loi, 72 gua bou loi, zettót maze filet furaiya, dostorhána loi, jonnotor nemotot boiccó, ettót maze duniyar ayacir hotá hoilé hogorani aibo. Ki gorani aibo? Hogorani aibo. Masade ruwa. Baze maincé lal ciyar loi zaiyóre mobail sibi sibi boi táke. Théngor uore théng tuli di cei hái hái. Fuañijja fuañij masar. Fol óiye de. Ite náile kelas fere na. Héngori fúnri fúnri masar de tor gura. Mobail tobail no saiyóre. Hé, kutte serar. Ute mas saiyé de, tui mas faiyé, totor oli mas faiyé, kural mas faiyé, hatal mas faiyé, ruil mas faiyé. Hín loi górot zai maáre hoódde, "Ó ma, aijja mas saiyé de bicí ocánti laiggé aram. Añár fuañijja folane añáre bicí tesarai de aram. Ó ma, ekká dicá gorí aññí sai, aññí ekká gaa dúi aiyí." Ehón mas gólai di, tui fúnri cúnri dúa sabun iín. Hoódde, "Ó ma, eçé no zaibo, hálot zai gorí gaa dúibolla." Lakcá sabun loi hálot zai dicá gorí gaa taa dúi ai. Ite gaa taa dúi aite aite maye tole tole zul di bor bata gono gorí di, keñsa mori di, Allah billah, salan ainde di. Utorali batase 2 mail duri loi giyé di. Niyat duri thani barot toiye. Enke moza ya, en hone. Utu zette sera óile ciyarot boi, ite faiye bor. Ki? Kúcbu faiye. Kúcbu faiyére bak dóri dóri aisar de utarot. Ó, azi doftarana furai giyói de aram. Ín masor handa ín hoddalo di no fare. Ín botton loi diya foijje de. Lamba duwa, dunu felai diyé de ene. Eto duar banda, geit banda. Ede bade maicce kuñure, zoli kam bángi felai din, ducór to hát di, hát de. Eba kaze. Etón maze dhak mare hoódde, "Ó bái Abdullah, tor hanattú beci kúcbu uçér. Ar ekkena gorí intu 1 gonthá handa buli dise na, hom az hom no faille more, tuáñr faikor faní beci moza, more ek tirar faní óileyo dise na." Faní dise na, hukul to sar duwa. Duar meli dile sar duwa. Etón maze ite mare hoódde, "Ó ma, ze añár Abdur Rahman báiye añáre mas saibar cómot serail, ite zoli serettú hát diyóre faní mage de, ite ó ma, mottú hána mage de, diyóm na." Etún ma, maye ki hoibo hoó zai, "Utu, tor maye tore zal moris kái no biya niki?" Hoibo ne no hoibo? Íte none toré ciyarot boi boi, cé fata hái háiyore, rong sá hái háiyore, mobail sibi sibi, meiyo Chelsea Liverpool bol kéla sai sai, toi masór dinor decór aille, eilla ítara aijjattu zodi bad dito hoódde óile, tottú gin fitta nái néki? Hoibó né nohoibó? Bái, añí edde one aziya nomás foridde, ruza rakidde, zakat didde, hój goridde, toblig goridde, jihadot zaidde, tin dine zaidde, hoctó goridde. Dekíyore hodún beiman óle añáráre tecérar né no tecérar? إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. Háñcer hodún maincé. Hé? Tecérar añáráre. Allah hoódde tecérok, tecérok. Zettót maze onora baiththá gorí dibo. Jonnotot zaiba de corabor nar, dudor nar, modur nar, fanir nar. 72 gua 80,000 hadem, duniya bamban 10an 10an jonnot. Háit mail, háit mail bilding loi zettót maze jonnotor dostorhána boiyére, jonnotor húr ókkole tuli dibo. Jonnotor sereda to 80,000 gard táibo. Ulla añí dhong mockari gorí di somot. Añí nomás fori boiccí, duniyat tecérail di de, jahannamottú more dhak maribo. Kuran Pakor maze Allah hoiyé nai, kissá hoiyé de no, أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة. Jahannamottú de manúic ókkole jonnot olaré dhak maribo, nada, dhoóñr dhoóñr gorí dhak maribo. Ki hoibo? أن أفيضوا علينا من الماء. Ó bái, ó bái, añáre ittirar faní óile dise na. أو مما رزقكم الله. Jonnotor rizikor dintu more kissú óile dise na. Mimma, mine tobiziya. Kissú óile dise na, bekkín no dileyo. En hoite zettót magibo, añí Allaré hoiyum. Allah hoibo de, bonda, tottú corom nai niki? Jonnotor hána, jonnotor faní, beiman ókkole faibo né? Há? Háre dito hoódde tui? Hoi de ítare. En hoile mottor íte dhak maribo, "Ó bái, tui aile ek faijja hísabe tore dito mon accíl, kintu doiya ziba asé, íbar nam hon?" Allah añáre ki hoór hoi faro ni? قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Jonnotor faní, jonnotor rizik کافروں کے لیے حرام کر دیا ہے۔ Jonnotor faní, jonnotor rizik halla haram? Halla haram? Halla haram bái? Incállah faiyum né? Mato na ze. Dhoóñr dhoóñr hánda, tala mari diyé de halla? Mato. Halla? Zamaiye fane? No fa? Añára yó jonnotot zaidde óile zamai né gulam? Mato na ze. Incállah, incállah. Incállah, summa incállah. Añára jonnotot zai faridde eddur óiye de óile, eddur mane hoddúr hoór na, iman loi mori faijje de óile. Añára jonnotor dula né gulam? Há? Dula. Faiyum de yián acá gorí. Allah beiman ókkole didikká suk tuli no saiyó. Tui ki goríba? وأمر أهلك بالصلاة. Allah hoódde tuáñra ekká suk tuli no saiyó, tuáñrar fuainzindóre nomazor order goró. واصطبر عليها, tuñí yó nomazor uore pabon táko. Tuñí yó nomaz foró, tuáñr fuainzindóre nomazor order goró. Tóile añárar bibi ókkol, hás gorí, lastottú ekkán minitte hotá hoitó saidde ki hoilé, añárar bibi ókkol nomaz foró. Maiyafuaindottú bicí ham nái, sairgán ham. Ek nombor, fañs wokto nomaz fora foribó maiyafuaindottú. Tóile yá maiyafuainde gúm zai felaiyé. Añára górot gelé añárar ma ólore, bibi ólore, bóin ólore ki hoiyum? Huzure wazot hoiyé de, aijja tuáñrare ki foitté hoiyé? No mate ba? Nomaz foitté hoiyé, hoiyum. Fariyum né incállah? Maiyafuaindóre sairgán hamolla mari faribá. Hoón hamolla? Ek nombor, maiyafuainde nomaz no foille mari faribá. Foroz nomaz. Ki nomaz? Aib no goijjó, mosala egana uccá asé bóli añáttu cufa no foribó, fúinno. Maiyafuainde foroz nomaz no foredde óile mari faribá. Maiyafuainde nofol nomaz, nofol ruza rakédde óile mari faribá. Cúamir ijazot sára. Buzá faijjí né no buzá? Ar Hozorot Sofwan rodiyallahu taala anhu uggwá sáhaba. Íballa íbar bibiye Rosulor hañsé bisar diyé, "Ya Rosulullah, añár cúami Sofwane añáre nomaz foille mare de. Añár cúami Sofwane añáre ruza táile báñgi féla de. Tin nombor maze añár cúami Sofwane fottí din beluçi bade fozor nomaz fore de." Hoón ze? No mate. Hoón? Ek nombor nomaz foille mare de. Sofwanore Rosule dhaki kiyé, "Tor bouwe ki hoór fún? Tor bouwore tui nomaz foille maros hoódde?" Hoódde, "Ya Rosulullah, mari." Kiyá? Íba hoódde nitti nomaz fori fori táke de. Añár zurut fura no goré, tolla mari diyéri. E buzá faijjí né no onorare? Eddur hoilé buzí félaiyo. Etolla mari de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, aijja lóti musolmanor hono maiyafuainde nofol nomaz foribar somot cúamir ejazot sára fori no faribó. Cúami ejazot no dile ki fori no faribó? Nofol nomaz fori no faribó. Dui nomborot hoó, hoódde, "Ya Rosulullah, añár ruza táile báñgi féla de." Hone, "Tor bouwore tui ruza táile báñgi félos bóle? Íba ruza táile tui báñgi dos bóle?" Hoódde, "Ya Rosulullah, kiyá? Añáttu mazé male dinot íba lokká kúci aci goittó mone hoó. Nitti ruza táile táke de." Buijjó de no onora? Etolla ruza báñgi diyéri. Rosule formadde, aijja lóti hono maiyafuainde cúamir ejazot sára nofol ruza rakí no faribó. Hoón ziya? Hoódde ekkán hoó. Hoódde, "Ya Rosulullah, añár cúami fottí din beluçi bade fozor nomaz fore de." Hoódde hone? Hoódde, "Ya Rosulullah, yían hoó. Tui beluçi bade kiyá foros?" Hoódde, "Ya Rosulullah, Allah añáre gorib banaiyé. Añáttu dinot ham gorí din loi foicá no kula, raitta yó añáttu foriyar gulami goittó za fore. Foriyar gulami gorí raitta añí neri de rait ói zagói, etolla añí tán no fai de." Buzá faijjí né no buzá? Ham gorí aite aite ki ói zagói? Rait ói zagói, nerile aite kiyá tán no fai. Ya Rosulullah, hono añí kúciye bola zuri, kúciye gali gorí hono no fori de no, tán no fai de. Rosule formadde, "Ó Sofwan, zetonot tán fos, etonot uçí mottor age nomaz san fori di félais." Kiyá? Pawar setonot sole de, gúmor maze pawar solibo né? No solibo tolla. Tóile báiyo, maiyafuainde nofol ruza rakíte, nofol nomaz foitte har ejazot laibo? Cúamir ejazot laibo. Maiyafuainde fañs wokto nomaz no foille ki gorí faribo? Mari faribo. Maitte hoilla gorí mariba? Ekkú gucaiye dat zari félaiba diba né? No. Engorí no fare fán, no fule fán mara foribo. Tóile maiyafuaindóre ki goille mari fariba? Nomaz no foille? Ki no foille mari fariba? Ei hísabe maiyafuainde diya gúm zai fele no fúner. Añára zai hoiyé de, huzure hoiyé de, aijja nomaz foitto hoiyé tuáñrare fañs wokto. Nomaz no foille maitto hoiyé. Te hoile maiyafuaye ki hoibo? Añáre nomaz no foille maitto hoiyé de, tuñí foijjó na? Tuñí foijjó na? En hoile bazi giyói né? Etolla maiyafuainde nomaz no foille maitte age hattú fora foribo. Hattú fora, yá añí fori né? Añár fozoror nomaz gúmot. Zuhuror nomaz sokka galat, asaror nomaz bol galat, mogoribor nomaz gaa dúwat, ecar nomaz net thanat, iín hoiccá baindara. Yar tukka bosot tamikka dúnor fozoror nomaz, gúmottu uçí gella illa beiccíle, tiya unze bolle, bossa dúnor bottor loi. Aduya mugot abul buri galot de, zona utte zon durot de. Horozar goi de. Amar bazar dar goi de, kiyólla? Turunza. Zolfai, olomoti, kuccololla durot de, ar hobe. Fozor nomaz foijjé né? Kintu lamba iciya tin muá, sair muá. Fitkala bazar, foñsa bazar, zamai bazar, bou bazar. Beser de, añçur hor felai de, aram, zuhuror nomaz no fore, asror nomaz no fore. Óibo né? Maiyafuainde nomaz no foille maitte hattú fora foribo. Nizottú fora foribo. Allah añárare fañs wokto nomaz nize fori, bibiye no fore dúnore tombi goríballa, no fore de maiyafuaindore mariballa toufik ata formo. Maiyafuaindore hoán hamla mari fariba hoiye? Hoón? Yá hoón báiyo? Ekkán nuán noóile mari faribá diya. Dui nomborot, maiyafua zodi cúamir góttu beforda neeli zagói, héilla maiyafua ibáre mari faribá. Yíañra nelai de náki gólai de? Yá kú haram buijjé buijjé nelai de. Bóille bun. Aijja fañttari no na. Aijja gesor thaim no na, bóille bun, añára zado na. Ges furé bella bouwóre nelaiyó. Ar din dóri mori zabar hoddá aijja kamai, añára waz goijjó na ze. Kiyá? Añára bar gori zaibo de, añára hotá no mani. Tó no zaibo na, tui din ibar buijjé buijjé nelai. Buijjé buijjé nelaiyó, sibe hintu rasta faiyé. No buzó falla ze, sóol uggwá thiañra bángi hoçé goríle, kétit goríle, fóñtfai goríle, ibar ki gorí fele? Zaite zaite dhoóñr gorí fele. Ei maiyafuare ebbar nelaire ful uggwá faiyé, ibar zaite zaite dhoóñr gorí fele diri. Etolla maiyafuain beforda cúamir góttu neeli gilé baijja baijja gór golai faribá. Hoóne? Tin nomborot baiththá gorí hoódde. Ze maiyafua háizo no, nefaso no, biyaram no, gom asé, cúamir loi milmilaf goittó no sar, maiyafua ibáre mari faribá. Sair nomboror maze maiyafuare cúamiye rumor bútore cúndor gorí añzai bina saitó sar, maiyafua zodi no sar de óile mari faribá. Añí baiththá gorí hoói di, eddur óile buzí félaiyo. Tóile Allah more ona bekkúnore fañs ottó nomaz fori, fañs ottó nomazor ehetemam gorí, duniyar ikká suk tuli no sai, Allar gulami beci beci goríballa Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.